Dans une petite ville côtière du nord d'Haïti, vivait Mafi, une jeune fille d'environ 14 ans. Elle était connue pour sa curiosité et son esprit rêveur. Sa mère, une femme au regard sévère mais au cœur tendre, la protégeait jalousement, surtout d'un endroit, la mer. Chaque matin, les vagues semblaient appeler Mafi, mais sa mère lui répétait sans cesse. Ma fille, la mer n'est pas notre amie, reste loin d'elle. Mafi ne comprenait pas pourquoi. La mer lui paraissait si belle, si paisible, si mystérieuse, mais elle obéissait par respect et par amour pour sa mère. Cependant, ce sentiment d'interdit grandissait en elle, attisant sa curiosité. Un jour, ses amis lui proposèrent d'aller se baigner. La tentation fut trop forte. Le soleil brillait haut, et les vagues scintillaient comme des diamants liquides. Profitant d'un moment où sa mère était occupée, Mafi suivit ses amis. Elle se sentait libre, exaltée. Une fois sur la plage, elle retira ses sandales et courut vers l'eau. Les vagues l'accueillirent avec douceur. Mais dès qu'elle pénétra plus profondément dans la mer, un étrange bruit résonna dans sa tête, comme des cloches lointaines. Elle s'arrêta, désorientée. Puis soudain, un tourbillon se forme autour d'elle. Ses amis crièrent de peur, mais il était trop tard. Le tourbillon l'engloutit et elle disparut sous l'eau. Quand Mafi ouvrit les yeux, elle était sous l'eau, mais elle pouvait respirer comme si elle était sur la terre ferme. Autour d'elle, un monde magnifique s'étendait. Des palais faits de corail, des jardins d'algues fluorescentes et des poissons aux couleurs éclatantes. C'est alors qu'elle aperçut une silhouette. Simbi, une sirène d'une beauté envoûtante, s'avança vers elle. Elle avait la peau claire comme la lune et des cheveux si longs qu'ils flottaient autour d'elle comme une cape. Sa voix était douce et mélodieuse. « Bienvenue, ma fille. Je t'attendais. » Mafi, confuse et effrayée, demanda. « Qui êtes-vous? Pourquoi suis-je ici ?» Simbi sourit et répondit. « Je suis Simbi, la gardienne de ce royaume sous-marin. La mer t'a choisi. Tu devras rester ici pendant 7 ans. Ensuite, tu pourras retourner chez toi. » Mafi tenta de protester, mais la beauté et la richesse du monde sous-marin l'avaient déjà captivée. Simbi lui montra des trésors inimaginables, des salles remplies de pierres précieuses, des créatures marines capables de chanter, et des courants marins qui pouvaient la transporter en un instant d'un endroit à un autre. Les jours devinrent des mois, et les mois des années. Au début, Mafi était nostalgique. Elle pensait à sa mère, à ses amis, et à la vie qu'elle avait laissée derrière. Mais Simbi était une guide bienveillante. Elle apprit à Mafi les secrets de la mer, comment parler aux poissons, comment écouter les courants, et même comment découvrir les trésors cachés dans les profondeurs. Chaque année, Simbi organisait une fête pour célébrer Mafi. Les sirènes et autres créatures sous-marines dansaient autour d'elle. Pourtant, malgré toute cette splendeur, Mafi gardait un désir ardent, retourner chez elle. 7 ans passèrent, et le jour arriva où Mafi pouvait enfin retourner sur terre. Avant de la laisser partir, Simbi lui offrit 2 cadeaux, une peigne en or incrustée de perles et un coffre rempli de trésors inestimables. « Ce peigne te rappellera toujours notre amitié et ce coffre t'assurera une vie prospère. Mais souviens-toi, ma fille, la mer t'a donné tout cela, ne l'oublie jamais. » En remontant à la surface, Mafi retrouva la plage où elle avait disparu. Ses vêtements avaient changé, mais elle était restée la même. Elle trouva sa mère, qui pleurait en la voyant revenir. Sa mère l'embrassa avec force, mais dans son regard, il y avait à la fois de la joie et de la tristesse. « Je savais que la mer te réclamerait un jour, murmura-t-elle. Mafi réalisa alors que sa mère connaissait l'existence de Simbi et de ce royaume sous-marin, mais elle avait voulu protéger sa fille du sacrifice qu'il impliquait. De retour dans sa ville,
Mafi partagea les richesses qu'elle avait rapportées avec sa communauté. Elle devint une femme respectée, connue pour sa générosité et sa sagesse. Mais chaque soir, elle retournait près de la mer, tenant la peigne que Simbi lui avait donnée. Elle écoutait les vagues, se souvenant de ce monde sous-marin magique qui l'avait transformée à jamais. Et ainsi, l'histoire de Mafi devint une légende, transmise de génération en génération, rappelant à tous que la mer, aussi belle soit-elle, garde ses secrets et ses mystères. Si vous aimez les contes haïtiens et que vous souhaitez découvrir des histoires riches en culture et en tradition, n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne YouTube. Chaque semaine, je partagerai de nouvelles histoires qui vous plongeront dans l'univers fascinant de la culture haïtienne. Votre soutien est précieux et m'aidera à continuer cette belle aventure. Merci d'avance et à très bientôt sur ma chaîne.